Hey, kon bai? Bon nochi. Jason di Futuro kinan. Prome ku nos sigui ku e interview mi kere djis laga sa ku tabatin un faya tekniko chikito asina ku ora mi tabata graba e mic di mi no a no tabata sindi manera mester ta. Anto ora nos a ripara esei tabata ora nos tabata editing. Dus mi kere un tiki muchu lat. Pero Mi stem ora grabá si, dus nos tin nos backup system ta traha, entonces esei gara mi stem bon. Pero bo ta bai skucha e verschil ora ami papia anto ora e band papia. Ora band papia ta otro kos loud and clear, ta ora ami papia tin kaminda ku ta por ta mas fasios pa komprendé kiko mi ta bisa. Pero e content, kontenido di e interview ta mesun great ku ora nos a graba, dus spero boso enjoy i sigui disfruta di e interview. Alright alright, welcome welcome na Barbaco dos Mike, mi ta sinti gana ku un banda lokal, muzik lokal bo mesa, Active Mirror, ni otro banda mas ku por ta esei. Mi ta sinti gana hunto ku Liam, ku Mishak, spero mi bisa nombernan bon, Marco i Elias, right? Alright, kontami, kon kiko boso ròl ta den e banda aki di Active Mirror? Garimai, garimai. Sela un bon, dus bo ta pasa mic over ku su. Aranke, aranke. Okay. You sure? Ay, ay, ay. Eh, eh, second. Hardware issues. Yes. Okay. Awesome. Um, uh, mi nomber ta Elias Jansen, anto ami ta e bajista di Active Mirror, hunto ku Mishak Richardson. E tambe ta toka bass. Hey. Mi nomber ta Liam Kelly, mi ta e kantante di Active Mirror i ya, riba ocasion toka gitara. Mi nomber ta Mishak Richardson, ami ta e lead guitarist di Active Mirror, anto tin bia mi ta kanta. Ami ta Marco Enriquez Alva, mi ta toka drum. Un pregunta mi tabata tin, e nomber di banda Active Mirror di boso di unda e nomber a bin? Dus kon boso bin ku e nomber ei? Bo sa tin dos manera mi por bisa ku ta either either Lima bin kuné òf nos a haña via Google riba un generator. E di dos e ta. E di dos. E punt tabata di deseo. E punt eigenlijk ami no sa kon esei a come about. Mi ta kere gewoon no mi ta mi ta kere nos gewoon just pa pa tin algo diferente ku no ta gewoon active mirror. Ta gewoon just en besi nos Dus gewoon dale dot. Gewoon dale dot toch e ta e ta interesting. E ta un bon. Thanks. No problem esei. Sa. Anto esaki ta mi pregunta kasi next esaki ta boso tur dus mi kere pasa un poco atrobe. Dus como sa ku Elias kon bo a drenta den e mundo di musica? Dus aparte di bo rol di actor kon bo bo a kuminsá? Mi tabata den Mavo ora mi tata a introduci mi na Doctor Feelgood di Motley Crue. Anto sa from there m'a fall down un rabbit hole, m'a end up ta pick up guitar, despues dor di un otro banda m'a pick up bass, anto yeah here we are. I kon e hel a siña bo pa siña toka e guitarra anto? Esei no ta solamente e prome bia bo a pick up e guitar? Si, mi tata no a siña mi, mostly siña mi mes for di ya online, pero el a echt introduci mi na e genre di manera rock en indie all that type of stuff, so thank you dad. Abo Liam, good. Abo, kon abo kuminsá? So bo ta un, bo tin un bo tin solo career promé eigenlijk ku bo forma e band? Mas o menos, si. Anto kon Con e ta semper bo ta di dus con papia tabata ta pa subi ku stage canta prome bia? Bo sa prome bia ku mi a canta dilanti hende tabata riba un stage tabata dilanti klas nos tabata tin un e tabata manda un proyecto pa muziek den basisschool tabata bai na school basico Washington y. Esei tabata den vierde klas. Nos jufrou a duna nos tur un assignment pa manera bo sa tuma un kantika ku bo ta gusta i bo sa anto bo ta kanta erover. Dus bo ta graba riba CD e tempu ei. Bo ta graba e CD. Ami sa kon nan hasi ainda. MP3, bo ta graba e MP3 instrumental only, entonces bo ta kanta erover. Anto E tabata In My Life di The Beatles. Esei ta e prome kantika mi a ever kanta dilanti hende. I e tabata horibel. E tabata, no, e tabata horibel. E tabata horibel. E ta horibel, yeah. Ainda ta e mesun kos, e no ta kambia. Ami no, ami ta tende hopi hende ta bisa e ta, bo sa, bo ta get used to it, e ta manera un skill bo ta develop of kos asina. Nan a gaña mi. Pasobra e no ta e no ta cambia. Mi ta medio nervioso, mi ta bo sa mi ta mi ta mas lihe pa rabia of mi ta mas lihe pa bo sa e ta con hopi tension. Paso si bo ta mi ta kere esey ta bon tambe mi no kier pa esey bay paso mi ta kere ta mustra cu bo ta care. Si e ta esey tambe e ta mustra cu bo sa mi ta stima e koki ainda y zolang cu mi ta sinti esey mane mi kier haci'e bon e ta e ta. Pa mi e mi no tin mi ta aprecia e miedo tin bia no dus esei. Apart di canta bo ta toca instrumento bo ta toca guitar tambe e lead guitar den e band? Mi ta toca rhythm guitar aki aya mas tanto mi ta hou mi mes bezig ta skibi e letranan di e kantikanan i leu a leu por ta mane djis e zang melodi mas tanto ami ku Mishak dus e ta bin ku por ta un melody ami ta bin ku e letranan i bin ku mane por ta Un idea di kon un kantika mester por ta of cosa, algo asina. Manera bo manager Amalia a laga mi skucha un kantika ta di bo di Cigarette, Highway Cigarettes? Perfect Cigarettes. Perfect Cigarettes. E nan bo ta toka piano nan? Si. Si, esei tabata ami tokando piano anto manera. Pero si tabata un instrumento ku bo a siña toka? Bo sa wak, mi no por bisa ku mi por toka nan. E ta e ta djis mi por por ta translate un par di chords riba par di instrument pero e no ta manera ku nunka mi no tabata un nunka mi tabata un muzikante. Nunka mi no ta konsiderá mi mes un muzikante mes te dia di awe. Pasobra e ta manera mi ta kere Unda mi trabou den e banda ta ta mas e ta mas vision e ta mas e ta mas e art part e ta mas e idea osea e ta mas e idea y osea mi ta oke ku esei si mi mester sacrifica ku no por toca instrument pa skibi bon storynan skibi bon letranan skibi bon osea idea mi lo tuma esei osea mi ta kere ta esei. Paso mi no ami ami no por toca mane Junior Kaina aki riba e instrumentnan. E guitarra bo ta mustra bon riba on stage si ora. Ah tur hende ta mustra bon ku guitarra riba stage. Dus e guitarra dus bo ta si e guitarra ta plak tanto. E ta e guitarra e no ta e persona kere no laga nan gaña bo bo ta siña tres kort bo ta mane. Just body body holding ta. Bo sa that's it man bo no tin echt nada smoke and mirrors. That's how it is. So, nos sigui ku Mishak, ku no? Mishak, Mishak, si. Abo ta tambe ta guitarista den e banda? Si, ami ta guitarista. Soundscape, sound? Soundscape, I guess, mi ke men mas tanto riba mas tanto tur e kantikanan, no tur, pero most of them mi ta haña mi mes ta toka guitarra riba mi mes, dus mi tin ku haña manera pa laga e guitarra zona mas grandi. Anto bo sa no por tin e empty spaces nei, bo sa? Dus era, I guess ya, p'esei mi ta hasi soundscapes si. Tuma mi a puntra Liam ku Elias, den ki tempu eigenlijk abo a kuminsá drenta den e muziek? Algo ku bo a bula den di bia? Ami ta kòrda vividly ora mi ta tin tres aña. Pasobra mi tata semper ta toka mi un CD di un reggae band yama Isel Vibration. Anto mi tata manda wow, mi a kuminsá ku reggae anto mi a kuminsá toka drums na tres kuater aña. Anto i despues op gegeven moment mi tata tin diesdos mi a skucha un koe Led Zeppelin anto mi tata manda Wow, esei ta guitarra, wow, wow, wow. Anto i despues, ya, riba, ya, riba dia ku mi a hasi diesdos aña mi eigenlijk mi a kuminsá toka guitarra. Fin mi mes mi no a bai niun les, mi no tabata ègt wak YouTube pasobra mi mama no tabata laga mi. Dus, bo sa mi eigenlijk. Mi sa, bastante via oido. Mi ta scucha hopi cos, mi ta observa hopi cos. Osea, si mi ta sinta tin tin hende across from mi ta gewoon tocando guitarra, mi ta wak con e ta e ta usa su cordnan, con e ta solo, osea, dus mi ta echt a very observant person. Dus era, ya, mi ta sinti mas comfortabel cu e guitarra. Anto mi por translate kiko mi ta sinti dor e guitarra. Dus esei e ta e ta very nice ora mi ta toka. Thanks. Mi ta purba. Marco, abo ta bati drum he mane bo bida ta depende di eso. Mi ta mi ta hasi mi Kumisa ke best. kumisa? Ya di chikito moro exponi na musica creciendo pariba na Ricochi cu e Henriquez y e Colmannan ta ta esey so malanta den. M'a purba viool prome, cuarta, guitarra y una bay bon, despues m'a wak un drum prome bia anto el a resulta ok. Anto di chikito tambe bo ta toca drum of no? No, m'a cuminsa cu ya chikito, dies, diesun aña mas o menos. Nunca mi no tum'e na serio si. Ta ki tempo bo bisa bo cuminsa tum'e na? Ta mi tin diescuatro, diescinco aña. Un pregunta mane e bisiñanan ku nan a yama yega yama bo mayor nan. Mayor no, polis. Constant. Ora polis me fa di bin. Si, si, constant. Constant mi ta da e polis. Pero ainda bo ta con troca riba drum kit entonces con kit acoustic kit bo tin? Ma ma purba ma purba electric kit un rato pero mi no gust'e dus mi bai bek riba con acoustic. Si, si, si. Dus m'a bota un par di bia anto mi ta, mi ta cansa, mi ta cansando henter Aruba mi ta kere. Na final toch, boso sounds ta basta uniek ora boso toca hunto, boso ta crea algo basta duidelijk con esei. So, boso gusta manera un power schedule, right? I guess so. So, terms di genre, genre. Osea, si, genre ta algo dificil, bo sa, pa pone. Si, I mean, tin bia ta bon pa tin un nomber pa algo pa pa ta specifiek erover, bo sa. Mane, pero mi ta kere nos ta tuma hopi inspiracion di bandanan di, e ta un e ta un terma cu ta yama post-punk. Dus e tabata e bandanan ka sali despues di aña manera 76. Dus bo tabata tin Sex Pistols a bin, the Ramones, entonces e tabata manera punk. Anto e bandanan ka bin despues ku a traha, ban bisa, punk music den un otro manera, ku mas kolor, synthesizers i mas ambient feels, synthesizer, mas ambient i bo sa ami anto ta skibi kantikanan mas tantu ku esei in mind. Anto hopi bandanan den ban bisa aña 2000 a kuminsá toka esei bèk. Anto nan a yam'é e movement ei post punk revival. Dus The Killers, Interpol, Strokes, bo sa. Bo sa esei tabata, no manera ègt manera two thousands bai ariba. Dus bo tabata tin The Strokes ku Interpol, The Killers, The Libertines, Franz Ferdinand, bo tabata tin tur e bandanan ei. Anto nan tabata tin un sound na e gitara, Block Party, nan tabata tin un sound, e tabata guitar music pero e no tabata zona manera guitar music. Bo sa, i ami semper tabata fasciná dor di esei, anto nan ta inspirá dor di bandanan ku ami tabata skucha hopi antes, manera bo sa The Cure, Siouxsie, Siouxsie and the Banshees. Wilbur bo menshon The Cure, mi The Cure bo skucha hopi influence di dus nos ora bo skucha bo kantiga bo tin bo skucha manera influence di The Cure. Hopi danki. Di komo e banda The Smiths tambe bo skucha un poko riba dje. Ah The Smiths Saulo ya. Dus e ta anto ya bo sinti como por riba bo ey bo tabata menshona esey anto esey ta bandsnan ku bo por wak e houding manera ku bo houde rond bo stage presence ta hopi similar ku The Smiths. Ah, well, hopi danki. Pero, pero mane, no, no ta echt intencion. Pero, pero no, e ta, ja, dus esei ta e inspiracion. Pero semper nos ta proba di haci algo cu ta di nos mes, anto e ta normal tambe, bo sa, nos no ta bay zona manera nan, nos no ta bay zona manera yun di e esnan cu mi a caba di bisa. Nos por purba, pero. Bo sin influencia nan, toke esei bo sa crea boso mesun original sound. Entonces e manera e sonido ku abos ta krea ta bon skuch'é. E grupo ku ta banda na lokal di Aruba. Sí, bijvoorbeeld manera ami ku mi shak ta kustumbando ku yama Sigur Rós. Anto nan ta un banda Icelandic ku ta nan ta traha manera muzik ku ta ambience. Nan ta toka gitara ku un bow di viola viola òf violins i Osea, e ta hopi manera, ami ta gusta muzik ku ta laga mi sinti algu. Bo sa, anto hop, awendia mi no ta haci hopi, den hopi muziek moderno, maar mi ke men echt wanneer bo sa sinti algo, anto no algo cheap. Bo sa, wanneer hopi, hopi muziek di pop, e mundo di pop, of den e mundo di, bo sa, rock, e ta manera na, na, e tin un formula. Anto mi no ta gusta ora cosnan ta hopi formulaic. Ami mes ta rabia cu mi mes ora mi scribi canticanan cu ta mucho manera formula. Bo sa, manera, ah, bo sa, kinan, kinan, en dan say, ah, en dan say, oh. Bo sa, bo no ta. Sí, bo sa, ami mes ta rabia cu mi mes. Mi echt manera, bo sa, ora mi mester scribi un single, e ta zona asina, mi ta manera, ta manera boring. Bo sa? Most. Con esey ta pasa? Dus con bo ta write a song? Bo ta scribi boso mesun songsnan apart, despues bo ta manda pa otro, anto work on it? Of bo ta haci un jam session te duna bo ta. Mi ta mi ta mi ta splika un parti mi ta laga Elias splika e resto. Bo sa ki mi ta haña ta yuda den e songwriting process ta ku nos manera Liam a menshoná mi ta kere nos tur a bin fin un diferente musical background. Bo sa manera por ehèmpel ami ta ta reggae hopi bolero tambe di mi di mi opa Marco kasi mesun kos sa anto Elias tin hopi manera sa anto sa anto Elias bo sa su tata skucha Coldplay anto tur e kone anto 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 ya anto Eli Eli ta gusta su bo sa e ta Radiohead y tur e kone anto Liam tambe ta gusta su konan di di eighties en de seventies en de post punk. Dus so mi ta kere ora bo ta pone nan hunto bo semper ta bai e ta bai ta un very interesting combination. Pero ora bo ta in terms of songwriting mi ta kere e ta varia e ta echt varia depende por ta ami lo bin ku un guitar line of Mario ta kuminsa toka algu riba e drums na rehearsals nan ta mi ta manera oh wow mi gusta esei mi ta purba toka algu riba dje. Ese Eli por ta lo join ese Liam lo cuminsa skibi un cantica riba su cel of algo. Of it it actually depende. Bo sa? Dus of por ta ami cu Liam ta traha un cantica nos a presente na Eli cu Marco of bo sa et echt e ta e ta varia. Eli ke bo tin pa bisa? Mishek tin rason. Anto, sa no, asina e writing process mas tanto ta bai. Usually nos semper ta bin cu un idea, anto si nos gust'e nos ta like really work on it, anto nos ta purbi cab'e den e tiki tempo cu nos tin usually. Nos ta eigenlijk fear of fear of each other. Si, correct. Con largo asina e process ta dura ora boso. E ta honestly depende riba e cantica, pasobra mi ta corda tin par cantica di nos cu nos a caba den like letterlijk djes djescinco minuut. Anto tin par di nan ku ta take weeks pa graba. Pasobra nos no por ègt haya like the right sound of right rhythm of right drum beat for example ku nos kier. Anto nos ta ègt like try and. Pero ora boso pone boso pega ku un kantika esaki boso pone ok bo para un rato nos bai focus riba un otro song despues bin bek pa boso boso ta re-listen it anto pa wak si berdad ta work of no. Ya, nos por nos por pega aki aya, pero mi ta kere ta tuma un rato, tur hende ta bai kas, anto mi ta kere purba algo riba nan mes tambe, anto nos ta yega rehearsal anto sigui. Si si tambe ta parti di e proseso, pero mas tanto ta nos ta feed off of each other. Si, algo ku lo zona bon e momento ei mi ta kere ta. Ta pega anto si e pega pa nos e ta e ora ta ok. Nos mane te awo ku ya ku loke ta release public riba Spotify boso Soundcloud ku YouTube ta boso a release tres songs mi keda hecho pasa un rato e e pasa algo chikito nan pa nos so boso a release tres songs ta I won't be caught dead mi tin ku splika un rato esaki I won't be caught dead around here ku a sali last year anto e otro Serendipitous ku a sali ku. É seren. Ai, não vou falar. Serendipitous. Eu acho que é. Serendipitous. E latest one ta Opal. Opal. Si. Opal. Opal, Opal. Si. Mi ta kere nos pone un rato e clip di Opal. Dus, wanneer nos caba ook de clip di Opa, of Opa. Conta mi un poco di e cantica aki, dus cantica ta, dus e su mas streamed over di boso dan. Sí, so Opal, from the musical standpoint, el a bin basta lihe. E tata, e tata basta nice. Ando, sorry. Ki bo ta hari na No, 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 bisa, no. No, no, mi te, no, actually no, Opal ta really, it's a, it's a beautiful song. Basta e ba- e ta one of my favorite bass lines ku Eli skibi, one of my favorite drums. Tambe e ta gewoon, e ta asina infectiously catchy. Maar ik kom zeggen, intro kaba ta gewoon kaba ding. E ta catch wat ding. De hook ta amazing. Sí, it really is. As far as de palabranan, si mi ta laga pa e, pasobra, pero musically e ta really a really beautiful song. Mi ta echt, mi ta echt stima e kantika aki. Awor mi ta pasa e mic pa e guy aki. E lyrics, sí, e lyrics mi skibi. Bo sa, mi no ta gusta talk about songs echt at all. Want mi no ta gusta bisa kiko ta about, pero kiko mi por bisa sí ta ora mi a caba skibié mi ta sa esaki ta bai ta un pretty big song. Anto e prome cos mi kier a haci ta erase it. Pasobra mi tabata mane Mi bisa esaki por ta un kantiga ku ta muchu, muchu big. Osea, mane, pero, osea, e tabata tin everything. Nos a kabi papia over di formulas ke tur e kos, mi tabata mane, koke ta perfect. Sí, pasobra e ta hopi abstract. E ta meant pa zona asina. Mane mi shak su gitara mane tin un otro banda ku nos ta gusta tambe ku ta ku yama The Cocteau Twins. I nan ta un banda ku e guitars nan atrobe no ta zona mane gitara nan ta ègt mane mane ègt mane everywhere. Bo sa dus e ta mane anto den e kantika aki e gitara e no ta zona mane un gitara ègt. Bo sa dus e anto. Osea e tin un steady ambience su tras. Pero ya, lyrically e ta e ta over di speransa really. E ta over di hope, e ta over di e ta osea over di trying to get through something ku por ta un hende por ta dealing with. Pero ya mas ke esei mi por echt bisa. Mi ta gusta skibi mi ta mi ta skibi mi ta skibi kiko mi ta wak. Osea manera hopi biaha mi no ta skibi over di mi mes nesesariamente ta mas tantu over di otro hende. Mi ta haya bo tin mas material asina. Si manera Scuchando mane Bob Dylan antes, Springsteen, bo sa tur e lyricistnan ki bo sa nan ta skibi over echt kiko nan ta wak of nan ta inventa storia over di ban bisa nan tata ta traha den un factory of algo asina bo sa. Anto e ta e ta dramatize e storia mas ku e ta obviamente pero tog wel tin un inspiracion fe algo in the real world ku bo a wak y. Ami, ami tabata tin, no, no ta sabi? Ok. I a, a, ya, ami tin esei hopi. Bo sa manera, e singlesnan vooral manera I Wouldn't Be Caught Dead, Serendipitous, Opal, nan yun no ta ègt over di ami. Nan ta ègt over di diferente thingsnan ku mi ta wak. Òf, bo sa ku por ta mi tin un eksperensia den, pero nunka e no ta ègt direct mane it's about me paso e e ta get hopi boring ora bo write over di bo mes constantemente paso e ta mane e e tin so much bo sa tin only so much bo por skibi over di bo mes. Just one person now dus anto mane awo ke bo sa release three singles so ku tin ku hende por skucha of ku ta release publish riba Spotify Correct. esei no nos por expect un single soon of bo si mas single on the way? Bo sa e ta manera un nos kier saka uma despues saka album pero again e ta hopi. E ta depend riba time frame. Pasobra awor nos tin un un time frame pa release un album November first. Sorry, mi ta manda e signing manager pa wak si ta Ongeveer, ongeveer November first. Pero esei ta kico nos ta aiming for. Awor nos ta kabando e final recordings of re-record algo cu mester wordo decha. Y nos a saki. Y e album aki ta cuanto songs bo nos por verwacht riba dje? Nuebe tracks. Nuebe tracks, anto incluyendo e tresnan cu bo sa saca caba? Incluyendo e tresnan cu nos a saca caba. Looking forward to it, bro. Ami tambe, ami tambe. So con leu bo sta bo eigenlijk e proximo? Bisa bo sta con finishing? Awo, bo ke mi a conta bo e berdad? Sí, Mi por conta bo e berdad, Sí, mi por conta conta bo e berdad. berdad. Nos ta re-recording full e album. Full e album. Full e album. Every single. Full e album. Paso, paso nos no tabata satisfe, nos no tabata tin, nos no tabata satisfied cu e zonido. Incluyendo e tresnan aki of e tresnan aki si ta? Incluyendo e tresnan aki. Dus Mi nos ta bai being scucha honest. un otro Mi ta version being aki. honest. Dus un di november, of vamos bisa, november nos Bo ta bai scucha diferente version. version. Pero na, e ta e meun cantica. E ta e meun co, nada no ta cambia. E ta djis sonically e ta bai zona hopi bon. Kere mi. E, e, e no ta nada otro, nos no ta cambia yun lyrics, no ta cambia yun tones, nada, yun, yun note, yun nada. E ta e meun canticanan. E ta djis e, e metodonan cu nos a usa pa graba ta otro. Dus different mic placements, uh, uh, room micing, osea diferente conan hopi mas technical cu ta basta laf pa papia erover. Unless bo ta interesado Bo in ta traha cu sound managers local of di afo? Nos ta trahando cu um, Jairo Boekhout. E ta mane sort of technically producing e album den un manera. Y um, nos ta trahando cu Kevin da Silva como engineer. Si, y anos mes, anos mes ta contribui, uno nos ta contribui when it comes to production. Si, no, definitely. Pero e ta djis manera, um, pasobra um, sound design ta algo hopi mas diferente cu um, pasobra actually um, pasobra writing e album, sound design ta full un otro co. Anto esey ta e parti cu ta interesa mi mas. Pasobra con e cantica ta bay zona. Pasobra con e ta bay zona na ora e yega na hende. Y esey pa mi ta interesante. Hopi danki si, hopi danki si. Bo opa! Mi no, ami, ami no expect, well, ami tabata sa esaki ta e cantica, esaki ta e pop song, esaki t'e. Pero nunca mi no a pensa manera. Luna pasá pasobra bo sa ami no lo ni bisa ku el a ègt téknikamente blow up pasobra ainda nos ta un banda basta chikitu bo sa pero mi ke men relative na e amount di hende ku ta following nos relative na e amount di hende ku ta follow nos na Spotify Instagram e ta basta bo sa like E ta mane anto e no ta fe Aruba. Bo sa? Dus e ta mane esei ta e kos tambe ku mi ta mane oh esaki ta bo sa kada dia mi ta tende nan ta bisa oh nos tin 3000 stream mas from Seattle of bo sa. Ok. Ku ta unlike any other na Aruba eigenlijk. Dus de manier ku boso ta move, mi ta kere Reggie por dal un clip por algo mas di e energy ku boso tin riba e stage. Hey, kom, unda boso sa ki energia ei? Di awo ku mi ta papia ku boso, mi hopi chill sinta rust. Ora bo ta on stage, abo ta kuminsa bole nan, abo ta kore riba stage, drummer ta bati, bati, bati ku masha pisa mes. Mi no sa, semper mi a toka asina, ta djis sali natural. Mi ta kere, si, gewoon ami. Pero no di rabia, ta djis, bo ta No, feel e. gewoon, ya, asina mi ta haya mi ta toka miho tambe. No sa, esei ta mi comfort zone pa mi. Si. Anto e clip aki no pone ki nan e bahista ora den e saka su come to di highway su come su bo to e guitar so e guitar no trae bolo bo ta di mene sa el. Bo sa ami echt no sa. De kere mi megi hasi esei tres bia den mi bida. Like gewoon eigenlijk toka guitar trae mi lomba of trae mi nek. E ta e ta un. E ta gewoon in the feeling, ora bo ta, ora bo ta dilanti un audience anto bo ta wak ku nan ta responding na kada kos bo ta hasi. Bo sa mi por hasi esaki of of bo sa of un kos ku mi semper ta hasi mi ta koe mi mami ta bira asina anto nan nan ta gewoon respond, bo sa. Stop. Anto Na casa asina ta canta cu guitarra. Anto anto bo sa tin bia ta pone pa hasi kos manera ah seh bo ta bai responde asina como ta responde asina si bo sa dus e ta manera un e ta un test. Si anto asina si anto pa mi e no ta manera oh wak mi por hasi esaki bo sa e no ta manera manera mi ta showing off mi talent ta mas manera ah si Really? Oh, wow, cool! Anto, bo sa, e ta manda un response en bes di manda, ah, mi a mustra bo ki mas mi por hasi. Dus e ta, e ta really a responsive thing, especially ora nos ta toka live asina, mi ta wak Eli, mi ta smile, si e ta hasi un fout, mi ta, bo sa, mi ta saka lenga, mi ta duna un dede, bo sa, of Liam mesun ko, of Marco, mi ta bira wak, mi ta manda smile, bo sa, e ta. Hopi, hopi, hopi mes. Pero e ta fun, pasobra bo ta wak otro bo ta manda ah, aha, bo no asiña. Bo sa, e kos asina. Si. Si, antes aki ai bo tin mane e musicante mane aha, ma tin mas e fout einan, bo sa. Pero mane, pero mane, pero, pero e no ta mane. Si, nan ta love it. Anto mi ta, anto Mi no ta kere bo bai have a good show without making mistakes, really, pasobra e ta e ta bai happen, anto the mistakes tin bia ta kiko ta make the show, bo sa? Anto e ta echt, bo sa, I don't really go thinking, ah mi ta bai toka e kantika aki perfecto, bo sa, mi semper ta try new things, they he always tries new things, Eli tambe, Marco tambe, so e ta always a new experience kada bia nos ta toka riba stage. Bo tin bia manera ora bo toka un concert nobo, bo toka una kantika, bo sa e gana. Kon asina? Ah si, holo. Ku mi ta kere ku kasi tur nos kantikanan sei di pasa. Pasobra tin varios kantikanan ku mi ta kere ora nos a kuminsá ku nan like bare bones, nan no ta sona mesun kos. Mene awo, mene. Dus meneer What's It Worth ta un kantika ku ta ta very simplistic pero awor ku nos ta recording it anto nos ta echt putting it together it's difficult to put it pero bo sa mi ta kere semper riba stage we're always trying new things to see bo sa kiko ta bai ku kiko anto bo sa how it sounds better if you can find harmonies or better chords prettier chords a better drum beat. Or si por ta Misha cu anto Liam por dal un harmony in terms of vocals, all that type of stuff. Liam, dal bo cara serio serio nan. Bo sa pa pa kiko ta e pregunta tur? Sorry. Tin bia si, basa tin bia mane Mishak hopi bia, Mishak hopi bia. Pasobra ya e tin e room pa hasi. Basa e gitaranan no ta ègt vast. Nan no ta mane hopi. Bo sa bo no mester toca un certain solo this type of way tur ora ke me un effect ke me un bo sa intensity attack bo sa dus e tin hopi room pa experiment e p'esei mi ta kere p'esei toch wel nos shows ta hopi aantrekkelijk pasobra e no ta echt sinti manera me un show tur ora bo sa manera tin bia bo sa mi ta nos ta hasi fout di bou e show up meskos tur biaha. Bo sa mane mane oh the roller coaster oh sa oh and here is the best concert on earth mane kon Billy Corgan a bisa e esaki ta e Las Vegas show bo sa esaki ta the best concert ever bo sa mane e tipo show asina pero tin biaha E best shows ku nos ever tin ta ora e ta in the heat of the moment, nos ta traha un setlist, anto nos ta subi, anto nos ta bai, anto no tin no expectations, no tin no bo sa echt pressure. Just play loke bo ta feel at the moment. Si, ami ta kere einan ta unda nos ta shine the best, paso bo sa nos yu no ta pensando about bo sa impressing hende, e ta just about pa nos. get through e set y have fun. Osea, mi ta kere esei ta hopi mas importante cu impress hende of osea cu mester look good of sound great. Osea, e ta e ta really e fun. E ta really e fun. Mi kere e ta work pa boso tambe, pasobra boso atrobe boso stage presence ta hopi. E ta e ta bin pasobra di e fun. E ta bin pasobra di e fun, manera ami me ami ta manera bosa ami no ami no sa ki mi ta haciendo riba. Manera tin bia e ta. No. No, mi ta kòrda nada paso. Esei ta koni ku mi ta kere ta atrek hende tambe no boso bon e fun ku boso have nan mi ta kere ta kon spread out tambe pa publik so e publik tambe ta kumsa bula huntu ku boso e momento ei. Si paso bo kier un reaction anto ya mi ta giving away mucho secrets awor pero osea mi osea ami ta hacia paso ta un mi kier un reaction osea anto vooral na Aruba Vooral wanneer ya nos tin e Rubianonan, nos tin e Hulandesnan, nos tin mas ta bo tin e Americanonan ku ta bini na nos shows. Hopi bia mi tabatin ègt un manera un miedo òf manera un shyness, osea di e crowd mes. Osea nan ta manera shy. Ami semper ta bisa ta e lugá su fout pasobra nan ta pone e lus muchu bright. Osea anto tur hende ta wak otro, bo no ke wak otro. Osea manera bo no ke wak, bo no ke wak otro ora bo ta bailando of manera bo ta acting crazy, bo no ke pa hende mira bo. Bo sa ke mi ke men? Bo sa ke mi ke men? Dus ami, pero pa combati e awkwardness ku ta ku, osea. Ku bo ta haya na shows pasobra e ta basta awkward bo tin cuatro hende riba riba stage ta haciendo zonido anto nos tin ku wak osea osea e ta manera e ta e ta basta dom si bo pensa erover pero bo sa e ta djis ègt pa kibra tension pa mustra e ta oke pa ta ridiculous ami ta hasi esei osea ami ta bai ta dom pa boso osea of ami ta bai look un manera pa boso of manera ta Loco, bo sa, en en esey ta laga hende react differently y bo sa bo ta scucha ora mi scucha e ooh of e hahaha of e harine e ta e ta really wanneer e ta make it all worth it. Ta feel e ta, bo ta sigui. Si, bo sa, bo ta sigui, esey I like it, e ta e ta mi best therapy. E papiando di kibra tensionnan awor ken ke un segment ku boso un wega ku boso. Boso ta kla wega ta easy mi ke reis bo play e clip un rato di e nos intro di wega. E wega yama Ken te Sun. Ken te Sun. Chat are we cooked? Rules di wega ta simpel. Mi ta puntra boso ta five questions, five answers, no spoken words. No spoken words? No, dus boso mari contesta verbal. Ah, dus e ta manera. Nos tin point fingers riba each other. Ah, ok. Ah, bo. Te kere den ken ta su. E ta responde pregunta. Entonces no boso un rato pa pensa, mi ta conta tres, dos, un, entonces boso point finger riba ken boso ta kere ta e antwoord ta pas pa e contesta. Ok, Nos tin cu cera wowo? Si, porque abo cera wowo, loke ta hacemos pa hoy. Nos cera wowo, nos cera wowo. Boso ready? Ken ta esun mas shy di e banda? Pensa un rato, pensa un rato. Tres, dos, un, point. Lo diferente, dicon? Abo si cu dicon? Sobra No, mi por bisa cu e riba podcast aki. Um, um, no. Um, sobra, ya, Elias. Ya, mi, pasobra por ta mi ta comprende. Pasobra mi tambe ta un pretty shy person, pero mi ta kere, ami semper ta, pasobra e cos ta, Ami tin un manera pa channel channel mi shyness anto mi tin mi ta bisti zon zonnebril riba stage so mi ta mane mi tin menos miedo anto Eli ta gewoon mane den un corner asina dikon ami no sa dikon aha I mean eso por answer pero ya abo ke answer? Eso di contesta. You know sa e ta just e no ta nervio just I feel comfortable just mi so you know in the corner. Boso kla pa di dos pregunta? Yeah. Ken ta esun mas outgoing di e band? Tres, dos, un, bai, boso point finger kaba di biaha. Ok, kontami. Ken? Mishak tin a way with his words. Anto, bo sa, mi semper ta wak e ta. Like semper ta papiando ku hende. E ta toka, ami ta letterlijk write the words pa nos music. You're right, you're right. Pero, pero, pero Misha tin just a way with his words. Anto, mi ta semper ta wak ta papia ku hende ta show. Anto semper ta like, hey, nice to meet you. Semper outgoing. Like, nice to meet you. Dus. Sí, pasobra mi, mi, mi por ta un nice person. Mi ta gusta, mi ta gusta make sure ku hendenan ta comfortable unda nan shownan. Dus. No, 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 tur, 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 tur. Mucha horas tanto, any, was there anyone Si si un hende ta bin kontra mi algu mi semper ta honest answer honestly anto bo sa mi ta kon mi kon sa hari mi guy anyway siguiente ah pero ami ta kere Liam ta mas outgoing pasobra e tin Liam tin un charm anto ya e ta I guess bo sa he's the front man, he's the guy that people wanna talk to, bo sa e ta mane shh laga mi papia guy. Ah no pero no esei ta mi opinion. Wak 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 e ta pasobra mi sort mi mester ta bo sa e no ta ku mi kier mane ami eigenlijk lo tabata kier ta un bahista pero mane no serio ègt. Pero mane awo prome mi tabata manera ah no mi ke ta frontman mi ke ta dilanti mi ke bo sa mi ke ta like great mi ke pa hende konosé mi 2 years later mi ta manera no fuck this shit it's stupid bo sa mi ta manera no ami ke ta Elias bo sa bo sa manera yun hende puntra nada bo sa ami ta manera bo sa like ami ta manera ey kon ta ku bo kasá kon ta ku kon ta bo hasi aña oh my God. Kiko bo ta bistiendo? Ey, e ta un statement? Mi ta manda, no man, mi no por, mi no por. Pero again, despues bo ta haya e momentonan ku bo ta dealing ku hende actually ku ta bon, ku ta e ta rare, pero tin bia bo ta haya momentonan ku bo ta have meaningful conversation. No, e no ta hopi bia, pasobra mostly e bianan ami ta topa hende burachi. Bo sa, nan ta òf super gone. Pasá anto nan tin hopi durf, nan por bisa kiko ta manera ey bo ta suck, esei ta pret. Pero e ta djis pero hopi biaha ta bo sa conversation ku mi no ke have pasobra e ta manera e no ta bai benefisiá ningun di nos dos. Si bo sa anto nan ke papia ku mi despues un set di dos ora i mei anto mi ta full sweaty, kansá, bo sa probably holi malu. Osea, i i mane pasobra mi a kabi bula ariba abou, mi a por ta mi a pompa mi lomba, mi stem ta gone, mi stem ta gone normalmente, anto nan ta mane, ey, e no ta manera, ey bon show, e ta mane, kon esei a sinti, kon bo ta sintiendo bo mes awo? Osea, anto mi ta mane, mi tin ku answer mane ku tres sentences, mi no por bisa si, no. Bo sa? Ken ta esun mas serio di banda? Esun punta punta di biaha. Serio den ki manera? Serio manera esun ku ta ke nos mester on time, nos mester on time. Dus professionally serio, mas professional. Si. No, explain your answer. Bo sa, ami ami no sa dikon e ta e no ta manera ok I'm gonna mi ta bai ta riba tur hende nan nan business pa bisa nan bo sa e e no ta my job pa mi hasi pero e semper ta end up manera ok that's bo sa like semper mester tin that element of manera manera ok professionalism anto mi no ta bisando ku yon hende kinan ta professional bo sa nos tur ta professional musicians you know anto pero manera mi ta kere semper tin esun mi ta kere in this case ta ami bo sa like bo sa ku ta manera bo sa ey guys ban kòrda sa manera kòrda ey kòrda mañana tin tal tal kos ey kòrda yega on time kòrda tal tal bo sa ah bo tin ku pa hasi cancel it bo sa Dus mane e ta e no ta nada mane like mane I have to be e ta gewoon just happen naturally. No, tur banda mester un hende serio den pa keep it going. Bo tin algu bisa? Bo tin algu bisa? Dor Wak, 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 wak. Den esei si, pero mi ta kere e guy ki tin mucho un bubbly personality pa ta wòrdu yamá serio si. Mi ta haña Marco ta esun mas mane tòg wèl tin biaha ta mas mature. E ta esun mas mature. Nos a to a degree. Nos tur tin nos fayonan. Pero no, mi ta e ta un man mature si. De de un manera, de un manera. So kla pa last question? Ah no, for Ah, bo last. Dos preguntas. On, on, ban dale. Ken ta e payaso di e banda? So ta hasi mas oe. Tres, dos, un, contesta. Trobe mi Shaq, mi ta wak Elias, mi ta wak tur menos Liam. Ken ke elaborate den esaki? I'm not saying anything. E rason dikon mi ta haya mi Shaq e payaso mas grandi, anto mi ta bai konta un storia di ora nos ta ta na Canada. No, no ta bai konta nada. Mi ta bai konta. Dus, nos ta ta na Canada, anto nos ta tene pa un tour, anto mi ta kòrda ku nos mester a drumi like all in like the same room, pasobra nos ta tin like nos ta drumi den un basement essentially, ku like blow up mattress, but it was a really nice really really cool place to stay, ègt ta tin bòshi kos einan pa hasi, so it was fun, pero in ieder geval nos ta drumi òf ami tabata drumi un anochi. I Mishak, Liam i Marco. No, Marco no. Marco no? Eh, eh, sorry. Wel, Mishak i Liam tabata a disidí di hasi un tiki pret, anto nan a hinka nan techi tenchi di mi boka. Tanten ku mi ta drumí. No, boso tur dos. Boso Mishak tambe hasi. Boso tene riba video tambe. Dus, guys, it's on record. Dus p'esei mi ta p'esei mi ta haya Mishak ku Liam ta e dos payasonan mas grandi e banda. Anything anything to put? Algo erbij? No mi di no di bisa. Ah, nos sigui pa e last question. Shit. Esaki ta un pregunta hopi importante. Pregunta number cuatro. Ken ta esun mas gassy di e banda? Un bote refresco por sacudi prome ke lo ora abri. Tres, dos, uno. Elaborate. Nos pone ta tur hende tin di adriba otro. Bro, tur di nan balva ami. No, No, de balva ami, balva ami. Mi sabi un biano. Abo nunca escucha mi fort, abo nunca escucha mi fort. Den baño, ora bo ta, abo ta bai den baño pa dokter. Ay, bueno. Ok, mi ta bai admití, ami ta haña ku ami, pero wak, gas ta natural. E ta natural, e tin ku sali. E tin ku sali. Mun bo kon, bo sa, mas e keta, mas tin ki tin sali. Bo por come, bo por come esun probiotics tambe, bo sa mane, of mi sa mane, bebe awa. Bo sa. Pero ya, mi ta kere ku ami, of, of. Marco. No, ami. Ami. Pensando ami. Pasobra di Canada. Ja. No, no di Canada nada. Di Canada. No, no, no di Canada. No di bisa na. Cliff Bars. Cliff Bars. Cliff Bars. Tin un momento na Canada ora nos tabata on tour, nos tur tabata keda den un space. Poko chikito pa mane sinku hòmber i ya nos a tin clif bars ku beef jerky donuts mane ègt manera bo sa cornerstone of nutrition stuff bo sa i sigur ami sa ken a kome dimas Marco Of a kome hopi jerky. Basically, um, so bo sa ora bo ta come asina hopi jerky, bo tin ku end up usando e baño, dus el a bai, anto kada bai e ta ta bai den baño, e ta ta toka un album di Bruce Springsteen, anto ta tin un kantika. Ta tin un kantiku ku semper ta toka ku ta yama The Promised Land ku tin un harmonica dentro ta mane e ta asina sad mi ta mane bo ta skuchando e guy ta struggling. Tanto desorden mi ta hasi den baño mi tin ku pone desorden di bisita mi tin ku disimulá. No, ta tin momento ku nos no por a haye. Anto ta tin momento ku nos nos no por mane ey ma mane una marco anto se pa di Jacques mane point den baño anto mas skucha. Ando mi ta holy shit. Anyway, sí, sí, sí. Oh, bom, maar we tin mas pregunta ku e ta prep. Nee, we doen, we doen question was. Ik zeg de points. Último, solo bonus questions. Ah, ok. Oh, oh. Oh shit. Bom. Esaki nos tur por contesta. Kiko ta boso guilty pleasure? Eli, bo kuminsá. Ban kuminsá na Mark. Sa, kuminsá na Mark. Eso mi tin ku pensa di mi. Ja, ke mas momento, no? Mi ta gusta reggaeton. Ta berdad. E ta gusta reggaeton. Mi ta, un di mi favorite songs ta Give Me Everything di Pitbull. No ta Serio? Esnan ta dal bon rònt den club ta. Kill me sorry. Um. Ami ta gusta um, mi ta gusta Robbie Williams. Robbie, Robbie Williams. Robbie, Robbie Williams. Robbie Williams, Robbie Williams. No, no esei. Wak, pero mane, bo sa tin un par cantica basta bon. Mi sa Liam ku Mishak ta bai odia mi pa e opinion ki, pero ami ta haya Pablo Honey di Radiohead ta un underrated album. E koe no ta un guilty pleasure, e koe ta stupidity. Anto no, e no ta paso di creep. Esei no ta un guilty pleasure, guy. Esei no ta un guilty pleasure. Ami. Ami sa dibo, ami encanta e album. Ata awor e prome ku nos a kuminsá e interview, un hende ta sel ta hende ta papia di e como e body pillow? Body pillow. Oh shit! Cut that out. Yeah. No, yun di nos. E no ta pa yun di nos. E tabata um. No. E tabata. Stop! Mi ta cut. No sa, no sa No ki. tin nada. Er is niks te zeggen. No tin nada di bisa. Un hende ku ta afiliá ku nos ta gusta esei. Den e production team, den e banda, e por ta anybody. Ban sigui Body pill. Un te kos serio bek. Oh, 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 oh. Awor ki mi ke djis papia pa e loke nos pasa na High Winds. E ku di High Winds ta basta interesante. High Winds tin 37 aña. Ese ku High Winds kaba na. High Winds tin 37 aña bezig, anto tin bandanan di lokal ku Honey Pot ta toka hopi esaki nan. Mi ta hera Antoine Crush pues tambe ku toki nan. Mi tin Data Panic ta toka hopi nan. Anto bos tin dos aña bezig i dos aña bos a bai toka na High Winds. Kaba nan invita bos bai toki nan bos a. Nan a invita nos. Nee, loke spesifikamente ke papia ku nee, awor e manera ku ta hopi turista biba, ata ki nan bera ta hopi turista ta bin wak, anto bo ta wak e engagement ku nan tin ta bo toka live, nee kon kon mester a sinti ora bo ta wak e, i afo ku bo ta wak e bek. Kon lo sinti? Kon lo sinti? Mi no sa, mi ta tin kalor. Esei ta loke mi a sinti. E ku tur e lus ku ta den dario bo sa mo. Si, patras awe, si. Pero e e ta leuk pa eclipse ei bek. Mi ta wak kuantu hende ta tin. E ta e ta nice paso normalmente mi no ta wak den publico tampoco, dus dus mi no sa pero e e Esei ta e ta prome leuk. bia bo sa ervaar algo asina, bo ta wak e hende di afó ku bo sa kumsa ken ken boso ta anto ta kon join ei ku e crowd. Si, ami lo bisa si, si. Anto mi hopi bai por anto hende boso bai tin Battle of the Bands den djobièrnè awor. Si. The Battle of the Bands algo early 2000 dat se hopi na Aruba. Dus di banda nan kome Q-back e tin aport A2N ku se 2004 pa e gana e Battle of the Bands nan local. Esun aki boso mes ta organis'é of boso ta just host? No, nos ta just hosting. Anto ya, esaki ta ta mas tantu idea fi Kas di Kultura mes mes pa host anto na na arseka arseka nos. No a bisa bon arseka? Aserka, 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 sorry. Anto anto ya, anto nos a bisa si anto anto nos a wòrdu offered to play a show. Einan anto sa nos a wak como un bon opportunity tambe pa tin. un evento asina pasa. We never had that before. Por boso ta host of boso ta judge tambe? No, no, nos ta gewoon host. Ami cu Liam ta bay host e Battle of the Bands en dan e siguiente anochi nos tur ta bay toca. Si. Pero e ki ta requirements of of boso sa esaki? Dus ainda tin bands cu ke do mee, ainda tin chance pa register of not? Bo sa, si ami no sa, mi no sa. Mi sa tin un few bands cu lo kier a haci'e pero nan ta no ta sinti cla of nan ta mucho nervioso of nan no kier simply, bo sa. Anto mi sa cu tin hopi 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 talento aki for, bo sa, anto pero either nan either nan tin mucho miedo of gewoon nan ta mane no mi no ta bay museo ainda. Si, bisa algo no, mane. No, mane, no, no, mi ta otro mane. Ma ma realisa ma hap anto mi No, pero um, bo sa mi tin requirements um, anything that I know so far ta gewoon mas tanto gewoon de kere just da um, un cantica original anto un cantica mi ta kere cover mi ta kere Of tur por ta original. Of tur por ta original tambe, it doesn't matter. It doesn't have to be the best quality, it can just be record riba bo audio riba bo telefon of un video. Sa, anto bo ta mand'é, bo lo register and submit, anto more or less bo ta get accepted. Bo sa idea kaba cuanto bands a register kaba of no? Cinco, cinco, seis. Cinco, cinco banda a registra fe kico mi ta wak. Di ki mi sa, sa. Yeah. Si. Yeah, ma mesco awo tambe no tin echt mane, mane tin bandanan, pero mi kier no bandanan sa no. No. Si tambe. Esei tambe mi ta kere pakiko nos a start un band tambe ta pa pa kontribuí na e kultura mas tantu ku pasá ku músika original pero ku ta diferente i pasá esei tabata e goal pa mi mi ta kere pa nos tabata djis ta algu different algu fun pa nos pasá and. Por ta den manera e Just make it work sa. Si e por work pero mane nos no ta nos no ta grupo betico nos nos no ta nos no ta asina ami no ta asina ami en ieder geval ami no ta asina mi mi mane mi mi ta mi no ta mane Mister Aruba bo sa mi no ta gara bandera J-on style bo sa mi no ta asina ami no ta asina mane mi ta kere mi nos ke djis skibi storynan fe un perspectiva nobo ku mane e ta e ta djis storynan ku ami no ta skucha na Aruba pasobra over di kosnan subject matternan diferente un poko mas skur un poko mas otro presenta den ingles pero Por ta nos ta hasi un cantica den papiamento, bo no sa nunca. Por ta, bo sa, ese, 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 esei lo ta, esei lo ta leuk. Esei lo ta leuk. Papiamento English running. Mi no ta kere. Pero si nos hasi un cantica, si nos ta hasi un cantica mi ta kere e lo ta full on den un ko, pero mane, mane nos ta toca leu a leu. Ami cu mi shak nos ta toca, ora nos ta toca na Chaos nos tin un Acoustic duo gig einan. Nos a toca e unico cantica cu mi ta canta den papiamento tambe ta Scochi bo mama di Vicente Kelly. Como bin e como yega na e cantica ei? Un tempo, sa ki ta hopi tempo pasa mi mi omo Carl Diaz el a El a bisa mi manera, el a keda pest mi ku manera, ey, abo ta famia di Vicente Kelly, wak e kantikanan aki. Anto ta manera, problema ku pan, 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 pan. El a kuminsá komo un joke, bo sa, ta bisa, aha, wak, e guy ki ta David Bowie dje. Manera ta ègt, ey, manera mi famia ta ken di papia kaka, ègt. Pero. Bo sa, el a kuminsá na joke ei, entonces Carlos bisa mi, no, pero e ta bon si. Anto mi ta mane, ok. Entonces ami semper a karga Vicente mane, mi ta mane, ok, mane kantikanan ta original, nan ta basta pret skibí, nan ta over di belasting ku dolor i bo sa hendenan, bo sa, nan no ta ègt mane e typical stuff, bo sa, mane e ta mane e problemanan, bo sa, mane e ta problemanan di Aruba, mane. Ya, e ta tra, e ta tra un pop song aki aya mane kon yama e burico di of mane cabrito di Santa Cruz of algo asina no? Bo bo ta scucha si bo sa Polin tin shete buraco bo sa e ta insultando hendenan su sexualidad bo sa mane yen ko pret. Problema ku pan ku webo, bo sa ora pan ku webo no tabata bini, bo sa anto ma e kone interesante, anto e lyrics kon e ta skibié, mane den skochi bo mama mi ta bisa awo bo kas a te na fundeshi, pasobra no tabatin sèn pa traha e kas, nan ta bai bendé na findishi, ma riba keda chikito dushi sintá den skochi bo mama. Descochi bo mama. Chi bo mama, o sa e ami sa mi ta mes esey, bo sa mi ke mas di esey, mi no ke mas di manera e muchacha ta bunita, bo sa of el a bin ku mi nena ya esey ta ata niro pero dje yon tambe bo sa mi no ta haya hopi bon songwriters tin awo bo sa ku ta bisa algo. Bo sa, ku ta bisa algu bèrdat. Bo sa, to esei mi ta haya falta. Dia 21 nos tin e konsierto na Casa di Kultura. Mane, nos por verwagt algu algu di Vicente Kelly no of? Bo pone idea den nos kabes. Ah, bo pone idea den nos kabes. Pero, Bo sa e ta 35 florin pa yega na nos concierto. Si e ta sold out, si e ta sold out nos ta toke. Mi ta pone un. Si e sell out nos ta toke. Si e sell out nos ta toke. Alfis? Ah, sea, ticketsnan lo ta available na Alfis, Cas di Cultura mes mes, anto y Plaza Bookshop tambe. Anto e ta 35 florin pa tur los eventos, pa Battle of the Bands y e Active Mirror Show. Sí, e ta e ta un great deal. Kon bo ta haña dos show trae otro pa 35 florin? Sí, mane Guy Rusty Rostelli mi a dado 75 florin. Ni Soul Beach. O sea, ta o sea, ta como que si e ta perfecto. Mi sa. Guy ta manda look to my eyes. No, mi tin pla, mi tin plaka. No, sí, bo tin plaka. Bo tin 20 dollar. 20 dollar. No cumpra, no cumpra un Johnny Walker Red, cumpra un ticket pa Active Man. O sea. No, mi sa estoy Sta inventa den vape, gewoon compra un ticket, eso pa ta. Compra sigaria. Compra sigaria. No, pero, se, ta, mi ta kere nan. No, mi pa haña. Nowhere else, right? Hi, oh, good. Hey, mi manager, hi. Sorry, where, where can we buy tickets? Like to be precise. Plaza Bookshop, Oh. Alfie's Plaza Bookshop, Pay.away, Casa Cultura. Just get your tickets. Message me, message uh, um, nos manager Amal, message Marco, message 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 toch. Pasobra we nos tur ta bendiendo in a sense. O sea, dus Yo nos bendiendo. Ticket. Tickets, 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 head out of the gutter. Tickets. Okay. Mi ke duna boso tok un chance un bia mas pa i manda invitashon papia di kiko kiko ta boso e papia. Entonces un hende bisa the floor is yours, dal bai kiko ta boso e papia. Invita hende di otro show ku boso bai tin anything. Um, ok. Dus one more time. Djabièrnè ku djasabra e siman aki, dia 20 i 21 di sèptèmber, Battle of the Bands, si Active Mirror, two shows back to back, e ta bai ta very cool, lo ta hopi nice si bosonan por make it. Ticketsnan ta 35 florin pa tur dos events. Anto atrobe mi ta really hope you guys make it, it's gonna be very fun, do not miss out. Siguiente shownan Dia mi ta kere dia kuater di oktober nos ta bai ta tokando na Taco Bell Sasaki pa mi ta kere what National Taco Day of algo asina of National Taco Bell Day of algo asina pero for de rest mi ta kere mas ambo lo wak riba nos social media pa get notified of any other shows and all that stuff pero Casa di Cultura tin sinku florin pa tur dos events yega. Danki Femi Shak Richardson. No bai kumpra bòter di Hypnotic, yega kumpra e ticket nei, nan ta barata, nos ta bai pone nos energia aden, nos ta bai hasi, nos ta bai, nos ta toka ku amor, nos ta hasi un theater, ey ey. Lebo mai, lebo mai ticket di buleria awo, esaki ta special, Battle of the Bands, bo ta wak muchanan nobo ku ta bai ta in the game in the later on. Bo sa lebo mai, lebo mai. No, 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 no hasi koi ku mi, no hasi koi ku mi, please. Mane ban serio. Pero no, mi kier a duna danki na tur hende tambe pa laga nos ta akinan. Osea, danki na production aki y danki pa invita nos y y just really, echt. Y mi kier a manda hopi danki na Elite tambe. Cut, hopi danki na Elite tambe. Alright, nos ta final di cuatro mi ke bisa masha danki na boso na Active Mirror, boso tur. Anto ora nan concert ta dia binti, nan no ta host Battle Bands dia binti, nan tin nan concert dia 21 na Casa Cultura. Busca bo ticket, el ta worth it, trust me. Y again, Reggie, na mi outro.